Dinakuha kami day nang nami marpugun alaman pukaw nami maulon nami di bagas sadaryon. Asa anggiat mamasu-masu Jehova. Sitopa saluhut na adong di portibyon. Alu-aluhod jo hude bata Jehova. Sitopa saluhut. Dapat to nawala nami. Mula di mana malam nami anggia mamartinangi Jehova di pangidon nami. Asa asi rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong rohana marnida kami saluna. Asa marsauri mana di tengah-tengah nami. Alu-aluhon tu Yesus Kristus. Mau lihat di mana malam nami anggia mamartinangi Yesus Kristus situbus dosa nyak kajolmai. Asa mia di tengah-tengah nami to di perbadia. Asa anggia di bagasa dame. Di bagas alas ni roa amin nama mengulahon-ulahon nami alu-aluhon tutod di porbadia. Mulai ada mana malam nami nunga dia lulu ko hu debata situ du saya asam pukan nami maulon nami di bagas sedarion asam marmula nauli marmula nadenggan dapat ton godang mula-mulai. Mulai hati ma padde nami yang gia matutu marmula nauli marmula nadenggan. Amang padde nami. Di marulau kami di poguna lawan nami di bagas sadarion. Ima nama korasod de nangon. Ai dia dong akasalan nami. Ai dia dong akaorangan nami. Maradopon amat teraja nangin ang suripeda isom madalan nami marsoba mangelek dang nahu jujur hami asa marpangaju amat teraja nangin suripeda asa marsoba habi jadi dari 10 pasapul sada si majujung tu saluhu na raja na liak lalu atong siajurin na mula-mula siajur mula topa dunga di beko godang mula-mula dapat tumau godang soba marsoba ite tempat wali putar. Raja nang suripeda raja naliak lalulu diamu salu namang raja nang suripeda molo tung soni pesop banami dalam nami mangido di nama kaulak kami di bagas sadarion las marohamuna dia kasalan nami marpangad johamu soni ma siak kami pun suhut soni ma dihita pun suhut molo taringot tuan digodang nungata jalo asa mangaliat tidak inna rohanami molo didikin mangaliati doh ma nasya makka makkela nami mangaliat ate si sada totor mahita di na mangaliat ate isi hita mangaliat ate doa ka hami raja ni ulam jadi akka pahoppu be merkaliling meson ate jadi songono dia akka pahoppu unang be sono nattong majalo pasu-pasu siya ropung dah marsat tu sakita hoang dia pertakot tu kok miate tubuh miate ya songoni mau na balon nami nunga disok kami riding saluhu na pinopar ini denangon dina padu-padu bakke ni denangon hami petong martabiang tu Jehova anggia di panadingna liak panggabian liak parhorasan asa uliat hami bakke ni denangon marhite-hite uning-uning kami dapat tumma godang liati dapat tum nama nami togu pahit
Anggia mamartinangi Jehovah di pasu-pasu salu na pinoperdenangon liak panggawian liak perhorasan soni madihita wana suhut na maramarangi dinasyam makela nami na boru nami hami majo hula-hula na siyam manotor marsisiukan nate akipe upasata mi na siyamate manotor tempat majo na siyamate hita na maramarangi saluhu na asa anggiat marsi bolusan unang adong jujur asa dinggas sudina marsi salpuat dak kana umurang isok kita marsi siukan asa dapot asa daun asa dapo hinadinggan inna roha sonomma itorbuam manon ito rosoko itortogu manon abangon sianaan isiu ma bona suhut itoriso mojongjong mangiuk masul salukna hita maro maniuk bona suhut ate gabe jadi soni mamang nama lo nami asada ko hasada dihami saluna pinopar ni denangon lumubi masa pinopar ni dopung nami na buloni guru bolo no dima isok kami maratapak naing si holro nami marsi siukan marsi salpuat diak kana humurang mangyahi na dubenggan asa marsi siuka kami na orang marangi takas bain godang si siuki.
anggo harapan namin yan tulang na turang nitor lihat-lihat soba namin mga kuna siyam gutang namin tulang. Son atar sono masuk ni Makela. Isi mo mga liat laos isima soba mo na kami sa luna. Iya. Mempersingkat waktu ate. Iya tulang. Iya malah suhur. Pita na siyam magodang na siyam. Laos si som mata sabi-sabi ibaruta. Sihol mahami mga iya di orang tua namin ng pardolo na sa bekamu ajo godang na marpardo mo ako si. foto nami tangking on nasyam sotik ngaro nasyam marsobba tu edopan nami asa usabe hami nasyam asa dapok nasyam salu na nililuan jupang na jinalangan lumobi ma dia kapanugulan nami asa rohami mangarade mamu hita pe borhat aseta sabi-sabi ha surido hita hola persu mate asa bakit kite ala ni bonasu mate berarti halakom ma mewakili halakon nate ala nyo nate ate ya surat ate asa ta sabi-sabi beruta oddo siloja oddo dawa botor jata amar siarusan nga togun non malamede be beruta holo siani banga namalo nami Buboto hami boy ulo kami ulo nami di bagas sadarion panguru penyak keburu nami oddo makela nami on sialani asalas rohana nang sabi-sabi nami dalan nami martam yang tu Jehovah asa tarpasu-pasu salu nak kaburu nami on lumobi akka panugulan nami asa usabi-sabi hami dapat ton godang sabi-sabi narikas-rikas say bay
Jadi soni ma di nasa makela nami, lain nami age bebere nami saluna. Moro soni pero hami manabi-nabi hamu malas mahurna siya maganubat na Jadi sonari huliat do betiki satokin di hita na marhamarangi ay di adong na ning silohono muna. Tubo na suhut isom majo tabasahat tatatta. Nakawahon nasada si taon do hita di parlaw ni inang to. Si tada do di roha do hita. Jadi tung songo dia pe pero nami so salukna tung pe songo nahurang sikop di hilalah mudang isi do bede ba manggonggob ma akatudina akana soison. Jadi HMP tok tong do marhabut ni roha di parlaw ni inang ton ale sudi nai tung kuasa ni Tuhan do saluk nai dang boilo mota anggo over ni jolma. Tuhan mona saluk na kaabakku do ibodok. Songoni madihita. Na Suhu paduahon paparan suga purba Tuhune ya susuma mora. inang Boru ton. bere ibe bere. Ala nomor satu Ngolot ida ni pertikir rimang-rimang tabain itu tapuka nyan udurat ya tanom. gejang ni warni Rohi inang tahut ton son. ngagejang be. Si buah buku Basang maulang giat de ma- pereta boruan nok bukui. Tuhan mona nang tuhita Songoni ma saluk pagidon nami siya paparan suga purba do. Teparan suga si Gejang tiang mamora. ni Mula sobat jema. gejang tiang Boru rumah. bere ibe bere Gejang sih. umur ni orang toton. Torat dami hami bona suhu do akamakela nami. Nunga saya kena hulau kami hobartu tortor nami. Asang gia sahak nauli sahak naringgan. Para do hatu bon ni molla tio. Tomo do panahatan na. Basi tio tio. Pado muasatan na. Nami, hanggi nami, ima su dua dongat tubuh, peparan yo puisi Raja Purba, satu peparan itu kasih Mamora, boru bere ibe bere. Sudah. Jadi songoni mak. Alan Tahu tugu kami, hupogu ni alaman nami, baik penugun-nugun nai. Ujo muna ang kidoli muna, doha doli muna. Gabi. Pinopar yung puta to kasi mamora. Malang sogod dia pennon. Andop yung tabay hami kahatan na uli. Gabi. Jolo pa sa tayo ma. Na pinapungon ni tangan namin yon. Sogod dia madalan namin laman upahi di ulot na sa daryon. Matutu papa. Malang na sogod dia pigudang niyo na no, las marwam ate. Oh gabi. Amang namalo nami. Asa o pa sa tami. Songon. Nalaho manupahi ulaw namin sa daryon. Doho boru nami bere nami iba bere nami. Doho do dison marna tapak. Alani parmusik nami. Asabe damang ma godang na ubartu si. Dapat to namalo nami.
Perjulu hasadaud sa sitong na. Adong hatani nama tua rimnitahi do guguna. Itu tuh Sapa bapak. na do sa somna. Tari dadi. Las rohanami suhu dua dihamu bulahan amak apalagi hasuhutan marga si boro di so. Itu tuh. Hami pe di basa tikyon maselas situ tu rohanami. Di rasne rohanami adong do di papungo hami nakit songo na mangurupi tangammu. Otik susadiai gukdang palapujiyon. Sungonoman paduhan nami tuhamu bona suhut nami ala tor sopigar pi hami naroon. Siswi do anggara dasar nagok di paparan tuga purba do tuga si mamora di letang giang parsauranon. Satongan ay dang rohi daw. Dohonon nami mahata nami sititi sigopa magolang-golang pangarahon na. Otik susadiai pinapinampungo nami. Manupag mangurupi tangammu. Laho pa sa ima parang pestata sa derion. Saya mata di Batama namang goki pas-pasu. Atong disi, mulutung pa anon dongon nami anon. Aka hahaang ginami sa hami na madunga tu buru nami ibebere nami. Dung di pasahap pen na tu parmejat anon boras pir namin nami. Budo sa jalon namin na daftar na yate emang Gabi boras bapak. namin yate. Gabi bapak. Jadi mau lihat mak. Amaran ipoparin do pung nami. Ima marga na boloni toga si mamora. Naing marsi susuwa kami menasut doa ka bapa nami saluna. Asa dabo akan na niluluan jupang na jinalahan. Daboton godang si usuki. Ada nung namarsisyu ke kami jalan nung alas beruhan nami yak kana marha maranggi di hamisu dua doh bona suhut las roha dal tong pina tek kepujur men to pini pepian tuhu dia pi hami namar donga tubuh di sima hamet tong dapat persen. Pak Dudu. Dari suhut nami di tahu mel tuyo na ti panuhatan bae masih titio dan sepajau mu matu hasa. Daboton na balo nami. Sitio Uzo perjabara kami, di hita Ima rapat mabadi di hita nami sini bola nama. jadi dosa maroham Tulang na akan nami apa silelai. sela marahum Uzo kami ma. ay hubo to jabu Hula nami. ala na Ima sono hula nami tulang nami. Ima bola nama silalai. Uzo do kora-kora nami. Asa utoku hami upoku di alaman nami. Baik penuh unai.
boro hamin nunga saha di pogoni alamam. Gabi. Asadong dalan nami nian. Pasahat to silua nami tuhamu amang boro nami margasi. Gabi tulang, gabi tulang. Kamu tikki di hami ate. Gabi. Songonima mang permusik. Ala songonima. Di jauh-jauh ini emang boro nami margasi boro di bagasa tikyot tuhami hula-hula bola nama margasi lelahi. Bajo godang lihat tiba sama ngeliat kami di pogoni alaman di pergelengon nami on. Dapat to nama nami.
baul pasalongan. Asa pirto di muna caluhna pargelengon nami margasiboro. Jomuk matong di hamok kapangumuan. Matutu raja nami. Hubok kami emen na merludu dohok rudang na jagar. Matutu. Asim matuturohan ya matta dewata. Asa marjuak kamu tu saluhuna akaparadaton. Matutu. Tarlumo bidingulumu. Asirohan ya matta dewata. Saya dilihat di hamuat tong akapaso-paso. Matutu raja. Molo hami margasilalahi. Holat tami yang dosyak kami. Matutu. Yang guna majalo paso-paso. Hamu pergelengon nami margasiboro. Matutu. Amang boru. Gabi tulang, gabi tulang. Sorry penaking naboy hubay kami. Siak kami na marhamaranggi. Songon na patoro odoran niya para namin narosian tanah perserahan ni. Ringgo sitio sara asima rohani matare bata selam hutiu nama panilam mutu odol no tujulan ni arion. Matutu. Hatai hatataba di hamu boru nami bere bebere. Laut tuis manang huli tami tungi do penawoy tarpatuman nami. Tung ripanam pison berek kamu ba las marohani. Hala ewang keluarga saluhu na buti masih rohani nami sian peribam muna. Mulai hati pariwan, mulai hati pariwan. Peo basat Yan tuak karuhu ni paradaton natahatai sinabor. Matutu. Molo pe huju hamian no. Akka pinupus ni tod dinami. Matutu tulang. Terhatok patok rone. Gabi tulang. Mari tanya kita. Songono. Halo. Rohan noni gora tulang itu magrade ita. Asa tertapasahat. Ha. Tiga do tubuh ni naboro nami awan anak. Ibu tora konon nami. Ibu tora raja itu bilang ni pupus itu dina raja. Setiap yang boro. Nabi notoi olo do gebe lupa. Molo hamu makatahon takasi ngoton nami. Hatahok kamu piga Dan bawa. barani me ai patorak koni raja nami. Tu takas do di pupus itu dimi. Hataho maraja nami. Maju sudah bawa. Siakangan torus. Ya. Asa hobek kami josok perhatian ni paso-paso tuak kalay nami odo akan ibu ton nami on. Baju musik nai. Kamu tu nama nami. Kami jawab perhatian ni paso-paso tunok boro nami on. Dapat tu nama nami. Banyak dah. Masuk mamuse, tu paho pepangguari. Tapi lihat kami perhatian ni paso-paso tu son.
Pahopun namar hasohotan. Si kami ulos perhatian di pas-pasu nami tu pahopun nami saluhuna. Baik musikna. Dapat tuh, dapat tuh. buh batu pahami. Asalas marohani kapertodio muna saluhuna. Sino rakapinahat pahanamu. Gabi tano ulammu. Asamu ilam huliling naon. Lamar si tadak kita, lamar si pasangan. Kalau tuk songoni pehata perhitian ni pasu-pasu siak kami. Doh boras pir. Asa pir main napoki bahul pasalongan. Pirma to di mula saluhut na pergelang na markasi boro jamuk matong di hamba. Songoni manang doh ringgi sitio suara. Asa tio matong dapat muna. Akamual tudoluk domu tutaruan. As persaulian benon ni amat tare batari hamu. Mau lihat mak. Mau lihat raja nami. Rodohan. Mau lihat itu. Mereng. Makalas. Jadi si bonok po mang. Gak itu. Opak maulus. Mau lihat itu. Lima si bonok. Kamu mama mekom manang natudia. Mau lihat mapung. Jadi sono ton permusik nami. Perhitian di pas-pasan.
asa di lapos Tuhani dapat anak kapag nalomak kami tujuan narion boy hupajagar kami hamu o sanga sianon molot tung songoni pangon namin di saluk ng pinatupan ni Rajai ulima rohani Rajai Gabi sa Raja nami si hol ni rohan namin ng rodo niya kami marsob batu dopan ni Rajai tung pejadi 10 pasapul sada si Jujung alay hobar tubo bata pakatayota dus ni rohatta di natong raja ala ulos sadari do raja nami isoddo saluhu na pasikopon akapareda to taring tude nangon imajo upasa tami raja nami anno pero hay marsoba disi hay marsoba beru pehasa hatan di hati raja nami ti Sabi mak. tung mabiar do hami di akapo dan nyopong nami si julu-julu tubo na madokon rudang-rudang bazora marbunga tukat di pusuna unang juroha ban ni tulang unang mata pasu-pasuna sialani nang marsoba hami tu dopan ni datulang asa anggia da persaulia da panggawet tujulan ni reon tumpe jari dari 10 pasapul sada si Jujung ikorodo hami marsoba dua dopan ni Rajai dapat ton takas godang sobai Kalau tung sono pe na bupa sa tami raja nami isom maparmano-manoan isom manasinari isom masaluh na raja nami ulima aron rohani rajai omma sinari ni botomi na bormi pasat unat turang ta Jalo jo inong na tutuan. Jalo jo inong na tutuan. Daong. Inong do majalo. Dey.
Jalo jo inang natutua. Mau lihat mah tutu amang borong na basa. Gabi tulang gabi. Di pasahat tamu may sun na pinuka. Tuhami. Lasir rohanami. Molo hami madokon. Songonop ibelga na ipasahat tamu tuhami. Hatamu do na madok isom masaluhuna. Na pinuka ni naboro nami. Di pasahat tamu kucina dok gobo. Ema tutu tulang. Mau lihat do konon nami tuhamang boro. Gabi. Alahu berek kami do saluhuna nuaeng. Dison anak boru dohot pahop punami. Gabi tulang. Ijama jo piringo. Ijama ka lekot jodo akay botok ko piringo. Jama. Majama onang kosong. Ya. Jama hamu jotong. Gabi. Dami kami do tulang nami silelai. Asa anggia saha na uli saha na denggan. Tinawin na itio binaik kupanuatan. Baik si tio pada umuasatan. Hujo kami matulang nami pamu pusi payung. Hujo kami matulang nami pamu pusi payung. Man nami sa hula-hula si payung dison. Ede se. Baik mapat din nami. Ama hunabur namyon beka malaguna sayup-sayup hu sedo sakanami ke putihon. Ya, permisi nami. Horas. Iya, ada seterusnya tadi. Ijon, adong do silua ibok kenami. Ase yondoson boru nami, ase botoresam haji homani. Tulu halida. Boru. Ya. Nasiam parumain. Parmusik nami. Parumain. Beka musik na. Boru nami iriki budi. Oke. Masuk ke Nasi hol nami mengondoson silua aima untuk mengurupi nasam parburan nami hagen itu. Telu hali dah. Baik dua hali. Iya.
Ya musik. Nama tadi wes musik. Ya, kurang beri. Silua nami, ay mana si Yolha nami, ulos haru kurang nejon. Ulos serbang, mana pihak pasu-pasu bana sam paraburon nami hagadupan. On atur na siyam, naibubus ni nabaru nami, ate makala nami, marbaris na siyam hagadupan. Marbaris ma. Isi na siyam sulong buku na pandun na siyam macaron. Raza siya kangan, si bay 2, si bay 3, si bay 4, si bay 5. Mitor marbaris ma. Gedang na, sada bisa gedang nakin. Olo tulang, olo. Ay ribut. Oke. Olo. Mitur marbagi na siya tulang. Olo. Iya, malah suhur, iya. Angko gedang nak kindah, amang dah. Pengatur ni tulang Iya. mah, bohama pantok ni tulang siap dah mi geleng mom. Iya. Iya. Jadi
Mi sudah baru sudah lahi. Gabi tulang gabi. Omahan nami todong na siyam sipayong margana. Halo, Pabus tulang. ni makila na hinan. Halo tulang. Nasunopi paro nami. Malas mur na siyam. Gabi tulang. Kunci na sa resan. Halo tulang. Na siyam panogolan nami hagadupa sudah baru. Dos maarih muna. Iburi-buri ni naboru namion. Aselas rohanami. Jadi barita dadeng gamay bagi hanami sa sariw dulok at apesya si kodami. Barita na siyam, barita sehat-sehat, barita ni unang adong ibagi hanami has si kodami at apesya telepon lang cocok na siyam budari ibagas perkraw. Posur na siyam tulang. Iya, ada sa malas ni nami ase sehat hitagadupan na siyampe humani pubus na buron sehat-sehat humani. Terima kasih betul gadupan. Terima kasih. Sonay mak, bujur. Terima kasih matulang. Penading ni denangon nang sanga razebe non nami tung jari 10 pasapul sada sima jujung rodo hami marsob batu depan razai. Rade manya razai Iya. beris razai ase salu na razai sob hami. Songonom may. Gabi. Ang gosong Kani mata ni ari besar terpasu-pasu hami marhite-hite tonggoni tami yang ni opung nami tulang nami ima pamupus ni bapa nami nainan. Sialani asa terus hujalo hami pasu-pasu. Siat Tuhani marhite-hite tonggo ni tulang namion. Si hol roha namin ning marsoba tu ni tulang namion. Tung pejer 10 pasapul sada si majusung. Asa takas sami marsoba. Davot to takas na wala nami ba. Dami kami do tulang nami, ima pamupus ni bapa nami nainan. Asa martorus solong di rohana Amerika kami, akka pupus ito dina, martorus tami ang natarpasu-pasu kami. Asa saha na uli saha na ringgan, baik kasata do si dito ni dapat ton.